Alors aujourd'hui, on va continuer l'explication avec la liaison covalente. Monsieur, alors la dernière fois, on a travaillé avec la liaison covalente double. Alors monsieur, si je demande maintenant une question, écrire la structure de Lewis, bien, pour ces deux molécules, عندي CH2O, هيدي molécule, وعندنا استاذ C2H2O2. إذا أنا عندي هودي deux molécules استاذ، يلا écrire la structure de Lewis pour chacune de ces deux molécules. Vous avez maximum 5 minutes pour écrire la structure de Lewis pour chaque molécule. يلا. Alors, est-ce qu'on peut avoir de liaisons covalentes doubles et liaisons covalentes simples dans une même molécule? On va voir d'après ces deux exemples. Alors, monsieur, je veux voir celui qui veut faire, qui peut faire ces deux exemples. On a CH2O ou C2H2, pardon, C2H4. C2H4O2. معناته structure de Lewis. Le symbole de... Vous avez déjà le symbole de Lewis de chaque atome. معنا C comme ça. معنا le H point. ومعنا le O 6 électrons de valencia. بس يا أستاذ لأي واحدة بدك؟ الاثنيناتهم للدو مولكيول عندي CH2O وعندي C2H4O2. مش اكسبليكي لا ليزون بس كون عندي 3 اتوم استاذ ما بطلب منكم اكسبليكي لا ليزون بس بطلب écrire la structure de Lewis للمولكيول. أستاذ نكتبهم كلهم أو بس structure de Lewis؟ استاذ الستركتور دو لويس لهول الدو مولكيول. نحن هيدا الاكزامبل اللي قدامنا انا ديجا اكري n'est-ce pas? Oui. Alors, si on demande d'écrire la structure de Lewis de ces deux molécules CH2O ou C2H4O2, alors comment peut-on écrire la structure de Lewis d'une molécule? On a expliqué ça, j'ai expliqué ça avant. Si on demande la structure de Lewis, comment il faut travailler? Yann, quelqu'un de vous a terminé? Quelqu'un de vous a écrit la structure de Lewis de ces deux molécules? لا أنا. Tiama? Si tu peux ouvrir la caméra pour m'envoyer, pour me voir. عشان الكمبيوتر مو باين. انت وين رسمتيهم؟ بس عايزين نفتح من
انت عفوا راح مش انترنت اصلا. مش رسمتون على ورقة؟ Tiens, moi, tu as écrit la réponse sur une feuille? Oui. Oui, فإذا نرفع الفeuille حطيها قدام الكاميرا أنا Oui. بشوفك. أستاذ حاليا قطعت الكهرباء. طيب ça va. Pas de problème. Yeah. أستاذ بس كتب شيء. فإذا استاذ pour la molécule de CH2 طب فيني أقولها؟ yeah. اللي CH2O استاذ بنبلش نرسم الموليكول C اللي هي عندها 4 إلكترون سيليباتير. الأتوم C عندها 4 إلكترون سيليباتير. نرجع بنحط حدها أتوم d'oxygène وبنعمل ليزون بيناتهم كوم سا ريغاردي. وبنعمل ليزون بين السي والأو. هن أكثر شيء عندهم إلكترون سيليباتير. نرجع استاذ كم هيدروجين في عندنا؟ 2. مين الاتوم اللي بعد عنده اكثر الكترون سيليباتير؟ السي. اذا بحط هودي 2 هيدروجين على السي شو بيبقى عندي؟ 2 الكترون سيليباتير، وحده على السي وحده على الاو، ما عادش عندي اوتر اتوم. شو بنعمل هون؟ بنوصلهم. بيطلع عندنا ليزون كوفالونت دوبل entre le carbone et l'oxygène وليزون كوفالونت سامبل بين الكربون وشاك هيدروجين. إذا أستاذ هي مثل لعبة بازل. نعم. فيك ترجع تعيدها؟ Yeah. فكرة معينة ها؟ راح اشتغلها من الأساس. أوكي. Pour la molécule de CH2O. استاذ عندي الأتوم دو كربون على طول بنبلش نرسم فيها. بوركوا؟ لأنه عندها أكثر شيء إلكترون سيليباتير. مين تاني أتوم عنده أكثر شيء إلكترون سيليباتير بيناتهم؟ الأو. ليكون موليكول استاذ لازم أول شغلة أعملها وصل هودي الدوز أتوم. Pour savoir comment il faut continuer, on regarde combien y a-t-il d'hydrogène. عندي 2 هيدروجين. 2 هيدروجين. مين الاتوم اللي عنده هلا اكثر شيء الكترون سيليباتير سوت رسمون؟ بعد السي. فاذا شو بنعمل؟ هودي 2 هيدروجين بحطهم على الكربون. شو بقى عندي استاذ؟ ما عادش عندي ولا اتوم. ها هن هيدي سي واثنين اش واو، ها هن الموليكول. بيبقى عندي استاذ 2 الكترون سيليباتير بين السي والاو. ما عندي بوسيبيليتي الا اني اعمل ليزون بيناتهم لحتى كل اتوم devenir saturé. هيك بتطلع عندي الموليكول CH2O. هلا C2H4O2 كم كربون يا استاذ؟ 2. 2 اتوم دو كربون. حطهم. واول شغله بعملها بعمل ليزون بين الدوز اتوم دو كربون. بيرجع كم اكسجين في عندنا؟ 2. 2. هلا استاذ dans le cas où on a 2 oxygènes انا بعلمكم شغله دائما حطوا 2 oxygènes على même atome de carbone هيك comme ça. ماشي الحال؟ Oui. بعد عندي استاذ لهلا كم الكترون سيليباتير في عندي بالموليكول؟ 6. الكترون سيليباتير. هلا كم الكترون سيليباتير في عندنا بعد؟ 6. طيب كم اتوم هيدروجين في عندي بعد؟ 4. يعني بعد عندي 4 ليزون مع الهيدروجين وراح يبقى 2 الكترون سيليباتير. من هون استاذ لما عدد الالكترون سيليباتير يكونوا اكبر من عدد الهيدروجين لازم بعرف انه لازم يكون عندي يا ليزون كوفالونت دوب يا ليزون كوفالونت تريبل. فهون استاذ لازم اعمل ليزون كوفالونت دوب اكيد او موان بين او سي.
شو بقى عنا؟ 1 1H 2H 3H 4H. Ça va؟ Oui. Oui. ممكن استاذ يجي تلميذ يحط لي سي ويحط لي هون او ويحط لي على دوزيام كربون او كمان كم ليزون كوفالونت كم الكترون سيليباتير بعد في عندنا 6 ما هيك كمان في Oui. 4 بده يكونوا مع هيدروجين واثنين بدهم يعملوا ليزون كوفالونت دوب مثلا هيدي دوب بيبقى عندي هودي الكات الكترون سيليباتير لمين للأش لازم دائما استاذ انتبه لعدد الاتوم الهيدروجين وانتبه انه كل اتوم لازم يكون اوبويي على رجل دو لوكتي او كوا رجل دو لوكتي او رجل دو دويي ممكن كمان استاذ يجي تلميذ يرسم لي اياها هيك هيدي او ويحط لي هون على هيدي الكربون هيدي الاكسجين بهالشكل هيدي هون دوبلي وهيدي دوبلي وهون في عندي تروا هيدي اش هيدي اش هيدي اش يعني ممكن استاذ يكون عندي كذا بوسيبيليتي لنفس المولكيول بالنسبه لكم انتم ككلاس 9 اي تركيبه استاذ اي ستركتور بتعطوني اياه يكون صح كل اتوم ابيي على رجل دو لوكتي سي اكسبتابل واضحين؟ Oui. أنا أستاذ مثل تركيبة البازل عندي كذا قطعة شوف أنا كم أتوم موجود بالمولكيول وهودي الكذا قطعة بدي جمعهم مع بعضهم ليعطوني يعني une seule structure. يلا on peut continuer. Oui. Oui. رسمنا 3 molécules استاذ ل C2H4O2. Oui. Oui. يلا لا بس شوية كده. طيب يلا يا علي. فإذا monsieur, dans la même molécule, on peut avoir des liaisons covalentes simples, de même des liaisons covalentes triples, et pardon, doubles, de même triple. Alors, à l'examen, si on demande, je peux vous donner à l'examen une molécule comme cette molécule. Préciser le type de la liaison entre l'atome de carbone avec chaque atome d'oxygène. يعني هيدا O1 وهيدا O2. الكربون مع ال O1 liaison covalente simple. لأنه les deux atomes mettent en commun un doublet électronique. Le carbone مع l'oxygène 2, liaison covalente double. Pourquoi? Parce que ces deux atomes mettent en commun deux doublets électroniques. واضح؟ Oui. فإذا هون liaison covalente simple هيدا liaison covalente double. يلا la liaison covalente triple monsieur. استاذ عم بس لخلص. طيب يلا. أستاذ طيب سوري ما بعرف إذا قلت أنا ورحت الكهرباء oui. بس إذا كان في ليزون كوفالونت سامبل ليزون كوفالونت دوبل بنفس الوحدة وسألتنا شو التيب شو بنقول؟ ما استاذ مو بعطيكي ساعتها التيب لكل المولكيول. أعطيتكم question قلت إنه je peux demander de préciser le type de la liaison entre l'oxygène 1 entre l'atome de carbone avec l'oxygène 1 et l'oxygène 2. أوكي. في عندي liaison covalente simple بين الكربون والO1 لأنه met en commun un doublet وعندي liaison covalente double بين الكربون والO2
لأنه عندنا اللي met en commun deux doublés électroniques. Ok, merci. De rien. فإذا أستاذ أنا عندي باسل، تياما موجودة، بتول موجودة، حسين بلحس موجود je pense oui. لا حسين بلحس منه موجود. إذا أنا عندي باسل وحسين بلحس بس كغياب. ديامون، ديان، علي بعلبكة، علي سلمان، علي فلون، علي رشيد، فاطمة، عبد علي موجودة، قاسم بيطار، كريم، لانا، محمد بلحس، علي مديحلي، فيني أستاذ، فيني أستاذ. صافا استاذ يلا. Alors, monsieur, c'est quoi une liaison covalente triple? La liaison covalente triple, c'est-à-dire lorsque deux atomes identiques ou différents mettent en commun trois doublés électroniques. Comme, monsieur, l'exemple que j'ai écrit en bas, si on a un atome X, par exemple, il y en a n'importe quel atome X, de symbole de Lewis, X, et il a 5 électrons de valence. Si on a une molécule qu'on l'appelle X2, هذه المولكيول X2 كيف بيكون الليزون بقلبها؟ أول شيء بما إنه 5 إلكترون de valence يعني هيدا بيعمل ليزون كوفالونت. كم أتوم de X عندنا؟ عندنا 2 أتوم de X ما في غيرهم. عملنا أول ليزون. طب بعد في عندي إلكترون سيليباتير. هاد الإلكترون سيليباتير بدهم يعملوا liaison entre eux pour former la molécule X2. Alors, puisque ces deux atomes mettent en commun entre eux 3 doublés, il y a 6 électrons en commun, alors le type de la liaison, c'est une liaison covalente triple. واضح? Oui. Celui qui a compris c'est quoi liaison covalente simple, liaison covalente double, c'est facile à comprendre la liaison covalente triple. Bien là, monsieur, écrire la définition. Oui. Et pour celui qui va terminer, c'est à vous, monsieur, de répondre à cette question. Expliquer la formation de la liaison dans la molécule de 1,2. وبعطيكم الآن النمرة atomique اللي إلها 7. يلا. Ou envoyez la réponse, m'envoyez la réponse sur chat. تبعتوا لي الريبونس استاذ هلا على الشات وانتبهوا ما تكبسوا انتر. بس تخلصوا فراز تكتبوا دوزيام فراز بتحطوا سلاش. بس تكبسوا انتر ما بتنزلوا على صفحة جديدة بيبعت لي الشات. بدي الريبونس كامل. Alors, expliquez la formation de la liaison dans la molécule de 1,2. راح انطر كذا ريبونس لنشوف مين اللي بده شو يجاوب الاستاذ. نعم. شو بدنا نعمل؟ Expliquer la formation de la liaison dans la molécule de 1,2. À la fin, écrire la structure de Lewis de la molécule de 1,2. Donc, au début, expliquer la formation de la liaison. Fad. Ok. تياما استاذ برجع من عيد ما بنكبس انتر حطوا سلاش. Ah, c'est bon.
بعرف استاذي هاي اول مره عم تبعتوا ريسبونس بعتقد عندي، فبدنا نتعلم انه ما نكبس انتر. استاذ بس بدنا نفوت على دوزيام بيريود، رح ناخد بريك 5 minutes بس نخلص هيدي الحصة استاذ، ننطر 5 minutes وبنرجع بنفوت. اوكي؟ Celui qui veut passer aux toilettes, celui qui veut boire, manger quelque chose, et on va continuer. وما حدا يتأخر، يعني 5 minutes على الأقل. يلا استاذ، بعد ما حدا خلص وبعت لي ريسبونس كامل، معقول ما حدا عارف يعمل اكسبليكاسيون للموليكول دو ان 2؟ لا أنا بكتبها بعدني. أنا كمان هي هخلص بشوي. يلا دبشوا. شباب يلي معتبرين حالكم انه ما خصكم بالسؤال، هلا بدوزيام بيريود رح نشتغل اكزرسيس والكل بده يبعت ريسبونس، وهيدا عليه ايفالوياسيون،
واللي ما حيبعت ريبونس حينحط عليه ريمارك على السيستم. فتفضلوا هلا شاركوا تتعلموا كيف لازم نكتب كرمال ما نحط عليكم ريمارك. تفضل. Alors, expliquez la formation de la liaison dans la molécule de N2. Jusqu'à maintenant, ce n'est pas acceptable. Hein? Personne ne peut m'envoyer une réponse complète jusqu'à maintenant. C'est à peu près 9 minutes. Ça va 9 minutes استاذ عم تشتغلوا بهيدا البارتي وبعد ولا ريبونس كامل وصل. هيك لنشوف من بعد لنا اول ريبونس. Fatima. Bien. L'atome est neutre. Nombre d'électrons égal nombre de protons. Bien. Bravo. Chaque atome d'azote possède 5 électrons de valence. Pour assurer son unité, chaque atome d'azote a besoin de chaque atome d'azote met en commun pour redoubler. طيب فاطمة بس بالآخر أستاذ بدل ما أقول chaque atome d'azote met en commun les deux atomes d'azote mettent en commun ou chaque atome d'azote met en commun trois doubles électroniques avec l'autre atome. Ok, d'accord. En formant la molécule, مش H2, c'est N2, hein? Très bien, Fatima, ça va, bravo, Estelle. كمان علي pardon, chaque atome d'azote pour assurer. طب شو chaque atome d'azote pour assurer son octet et la tendance de gagner? Allez, c'est une liaison ionique ou covalente? Ali Fardon, c'est une liaison covalente, monsieur. Alors, même ça, mais le de gagner. A besoin. Alors, chaque atome d'azote met en commun un triplé. Même un triplé électronique, il y a trois doublés électroniques ou 6 électrons pour former une liaison covalente triple. Ça va aller, pardon, mais je vais شوي بتصير بتجاني الريبونس. ديان chaque atome de sodium. وين في عندي صوديوم يا ديان؟ Donc, chaque atome d'azote possède 5 électrons de valence magnétique et estèse l'asme l'atome. Hein? Pour assurer son octet, il a besoin de voir pour cela, chaque atome met en commun de voir avec l'autre atome de sodium pour former la molécule N2, مش de N, par une liaison covalente. Ça va, parce que nous avons sodium, مش sodium. Chaque atome de valence se retrouve alors chaque atome d'azote met en commun un triplé avec le deuxième atome d'azote. Bravo, Tiama, c'est très bien. Ali Rachid, chaque atome d'azote, 5 électrons de 24 sur son octet, ça va. Alors, chaque atome d'azote met en commun de voie doublée avec l'autre atome en formant une liaison covalente. Bravo, Estaz. ليه صح يعني يا أستاذ؟ Oui, bravo. فإذا هلا بنروح على pour écrire la réponse. Bon travail, monsieur. Yann. Pendant ce temps, je veux voir les autres réponses. La réponse, c'est Batoul. L'atome de neutre, nombre de protons, ça va. On a écrit la configuration. Chaque atome d'azote possède 5 électrons de valence. La solution est très bien. Alors, les deux atomes d'azote, indiquent les deux atomes d'atome. Ça va. Mettre ENT en commun 3 doublés électroniques pour former la molécule N2, c'est la molécule N7.
بتقول c'est N2 pour وين par une liaison covalente triple راح نص العلامة إذا ما لا قلت شو أنا عم بكتبها. لا ما بدنا نحطها مع بعض أنا نعطي الريبونس يكونوا سوا أوكي mais c'est très bien Oui. Yalla, monsieur, bravo. Donc, de 1, toujours, il faut savoir la nature de la liaison. Et après, il faut savoir écrire l'explication pour chaque molécule. Yalla, écrire la réponse. Comme ça, on a terminé, monsieur, l'explication du chapitre 3. La deuxième période, on va faire l'exercice. Alors, préparez le cours, mais prendre le cours et mettez-le devant vous. Et c'est page 17. On va commencer à travailler avec les exercices de cours. C'est page 17, monsieur. استاذ 5 minutes بس يخلص هيدي البريود 5 minutes ونرجع كلنا بنفوت استاذ وي بعدني ما عم بفهم مزبوط لهيدي اخر شيء. وين pour cela لا اخر شيء استاذ. شو اخر شيء حدد لي وين هون مام le structure de Lewis ايه استاذ ما هي الموليكول اسمها N2 يعني كم N في عندي يا محمد 2. فاذا هيدي N حط هي N مع الالكترون سيليباتير بالدبلي وهيدي تاني ان كيف بدي ارسمها لهيدي الستركتور دو لويس؟ انا قلت انه هن ليزون كوفالنت. طيب هاي اول ليزون بيناتهم في غيرهم اتوم بهالموليكول؟ لا هن اسمهم ان 2 ما في الا ان 2 يعني بده يكون الليزون بيناتهم. طب ما هن عندهم الكترون سيليباتير بعد يعني عندهم القدره انه يعملوا بعد ليزون هي بس انا اذا عندي استاذ هيدي الان ما بوصل بقلب الاتوم بعمل هيك سي فو واضح تو سامبلومون يا محمد هي عباره اساس عن بازل ركبهم بين بعضهم عندي 2 ان كل وحده عندها 3 الكترون سيليباتير بنوصلهم مع بعضهم بيطلع عندي الموليكول. اوكي Alors Mohamed, tu dois faire ça, tu dois refaire les exemples de la structure de Lewis لوحدك استاذ ترجع تعيدهم تكتب المولكيول وتجرب تعيدهم لوحدك يا استاذ لحتى ما يبطل عندك بروبلم بالستركتور دو لويس. نلتقي استاذ بدوزيام بيريود اللي هي après 5 minutes. Vous avez terminé à écrire la réponse? Non, pas encore. Pas encore. طيب. في عندي كمان كريم. L'atome est neutre, nombre de protons, nombre d'électrons Z, l'atome est neutre. L'atome d'azote, pourquoi a 2 électrons de valence, ya Karim? Karim,